Biamana aselibaga Marieta Neno Okero mo speaker webunga ya Nyamira na inde na wale kwa tenga biamana aselibageri ambai litanga ni kabisa mole no kumanyanga mtu atwara mangana atalima ya sebunga ya ito umwaka ulio eta kuri umutinyi 10 ona igemeti nyine 5 tuligerureti na inde gati ya mangana yekaro anga koera liberera lya bali nyinge tukabuna ebunga ya ito ase elieta lilie Kenya molero bago rukanga sindae ende nkarua matukoti saini karutwanye buna togachiwa sabo molembe na monde lego tebanga nyasaye na abo mu yasa matuka iti saini ba pasta amba acha bagasabere county ya ito bagatomera buna barai 20 bagatosabo molembe na monde lego teba eshimwe bali baranga mbiamono asogo itabera no molembo iyo ikyara lilie tuwa bagekanete chikambi chinyinge lakini ninda yako reporting aba eshimwe bonsi bahansire kubugata nasama oko buna lero bale bacha bagotobugata siyasega asiye twabwade chikambi bere na serikali itakwenda tobwade chikambi bere masabali twakorere twalenga alisironga nabotonyaire teneli bagali nene kabisa ngati wa molemboche tokorera abanyamira bayitegasi ebintombire twanyolirwe na endoza yako saba mabera tobugana tayo korabune bunge twetelie ntobwate umuroberi bw'eki machine asichi ward chito goeta uyobwenda komongeru na kuligererwa n'aba eshimiwa baito abanyamolembe toyo gasite okole kabuya asikiwodi cyetu cyonse abanenchi baito banyole omolembe eliya kabere ndobugate ebipindi bune budget ya korosiwa bono iga etora asegendo kiriyo chiko prepare budget ya nene yeyo chako wetu mutinyo watano nalimo ngendo kikorukunga ase ruga yeke nyamolero nga SFSP County Fiscal Strategy Paper igo amatuka ya etire igebwenta gusiye kwa mambi igo twa tokaranga nere buya toirane ntobeka serikali yaito aseta ikonyara okolegas twandra ne bisaranse ebi igo litukolia lero tuansire bisaranso bitu na ende buna mwaligere bintu wagajite kiobis 20 bune bunge yaito na ende nabo kiobis iki agache twe egepindi keliya eta ne kerenge liyogo ikero mwana inchi ase obokoleri igo bunge mashinani yeto gukora na bonde yego tebange ya ete tikune bunge ya ito 2015 ekaro mweshimwe Josh Nyamoka alengo mu bunge egakolerwa alinya mayano ya ansete ega eti wase e assembly igegendo to gukora ekera rally ne bunge na benge library egendo gigi ya etiwe ekera asikire recording ikorusiwo ebunge ya eta tokabeko moroberio yo bwo kwendera lipunge mashinani tuganza kwa ya ward office lakini chikanyoru koera egepindi ekigetaraera na endo muroberio lengo no yo gukora kibunge mashinani ase county ya Itengi machi ward 20 iyo lero tuanse irabuna tuiranire ase ward office ya Magwawa na endengo eto toli chi ward chionsi abana inchi baito bacha barole buna togo etie budget no ane budget eto ya kunyende teli mashinani na abashimwa bonsi na bali batacha abande basaba alibaga no toramo na ende umurobeli tubwate bona yo no yokobeka abantu baita asobwamo ntoli abeki segi etore abo gukora abantu baitegase egera tuli konyora libaganga ekarenga kiya itego ikatonyora gendo tokweranire ndobwata mangana endeta asikoti cheito etokonyasika chikoti cheito tigachiendera go colleagues na ende karochi akorre kwamwa tosike okoraga gwe koti lakini asebiri bia chire buna baragete ntunto isanegete na ngokoraga okuwe koti na ende abana inchi baitomba ko bamba anyora amagendero asenginjo yekisegi bunechi biamono na ende na bonda dekwirana lya barayi baito bachorwa aseli tikolia lero tuna morawe ntobwa tamangana makaba amabagaga toka asobora ibwe bunge na ende abashimiwa ambaranga nere buya babeka ababunge ase abarayi baba ase bunge baendre ko bakonya asobo kolelyo na bonda dekwalingania Namonda de kualigania omweshimiwa omo deputy speaker Abel Mokaya Mose. Biamanto gwate umurobeli bw'eki machine asichi ward chito goeta uyobwenda komongeru na kuligererwa n'aba eshimiwa baito. Abanyamolembe toyo gasite okole kabuya asichi ward chito cyonse abanenchi baito banyole omolembe. Eliya kabere ndobwate ebipindi bune budget ya korosiwa. Bono iga etora asegendo kiriyo chiko prepare budget ya nene yeyo chako wetu mutinyo watano nalimo ngendo kikorukunga ase ruga yeke nyamolero nga SFSP County Fiscal Strategy Paper igo amatuka ya etire igebwenta gusiye kwa mambi igo twa tokaranga nere buya toirane ntobeka serikali yaito aseta ikonyara kolegas
twendere n'ebisaranso ebi igo rituko ria rero twansire ebisaranso bitu naende buna mwarigere bintu wagachete chiobisi 20 buna ebunge yaito naende nabo chiobisi eki chiagachetwe egepindi kerigiaeta nekerengere riogoikera omwananchi ase obokoreri igo bunge mashinani yeto gokora nabo ndete goteba ng'e yaete tigu na ebunge yaito 2015 ekero Mheshimiwa Joash Nyamoka arenga omobunge egakorerwa ari Nyamaiya no yansete egaetigwa ase assembly igegendo togokora ekera arali na ebunge na benge library egendo giki yaetiwe ekera ase recording eikorusigwo ebunge yaeta tokabeka omoroberi oyo bwokoendera lipunge mashinani tuganza kwagaja chi ward office lakini chikanyoru koera egepindi ekigetaraera naende omoroberi orengo no yogokora chibunge mashinani ase county ya Itengi machi ward 20 iyo lero tuanse irabu na tuiranire ase ward office ya Magwagwa naende ngoeta toli chi ward chionsi abana inchi baito bacha barole buna togoetie budget no ane budget itoja kunyende teli mashinani n'abaheshimiwa bonsi nabali batacha abande basaba libaga no toramo naende omoroberi tobwate bona yo no gukobeka abantu baita asobwamo ntoli abeki segi etore abo gokora abantu baitega segera toli konyora libaga nga ekarenga ki yaitego ikatonyora egendo tokoiranire ntobwata amangana endreta as chikoti cheito etokonyasika chikoti cheito tigachiendera go colleagues naende karochi akorire kwamwa tosike okoraga gwe koti lakini asebiri bia chire buna baragete ntunto isanegete na okoraga okugwe koti naende abana inchi baito mbako bamba nyora amagenderero asenginjo yechisegi bunechi mbia mono naende nabo ndete kwiraniria barayi baito bachorwa seliti kolia lero tunamurawe ntobwata amangana makaba amabaga gatoka asobora bwe bunge naende abaheshimiwa ambaranga nere buya babeka ababunge ase abarayi baba ase bunge baendere ko bakonya asobokoreri obo nabo ndete kwaligania omweshimiwa omo deputy speaker Abel Mukaya Mose ile kipindi ni kujenga hii maofisi ili tukaweze kuleta punge mashinani, lakini maofisi ikachelewa kuisha, watu wakaenda kura, lakini ile nia ambayo hii maofisi ilichengewa ndio hii tunaendelea kufanya. So nataka kushukuru viongozi ambao wamekuja hapa siku ya leo. Tumeanza vikao vyetu hapa katika wodi ya Nyamaiya na tuko na mpango wa kupita katika wodi zote 20 ili tukafikie wananchi waweze kuona yale ambayo kama sisi viongozi tunawatendea. So hiyo ndio mpango tuko nayo. Tukiendelea tuko na case kotini ambazo zimepeana amri na tunataka kuambia wale wenzetu wote ambao hawaheshimu sheria ni wakumbushe hakuna mwenye ako juu ya sheria. Tuheshimu sheria, tufanye kazi pamoja na mambo mengine ambayo yako karibu kuisha kotini tuombe ishi haraka ndio turudi pamoja tuendelee kufanyia wananchi wetu kazi. Vile tunajua Kenya ni nchi ya siasa. Tuko na kipindi kimoja tu cha kupitisha bajeti ambayo ni mwezi wa Mei na Juni. Tukipitisha hiyo bajeti watu tayari wamejipanga kuenda kwa siasa. Hatuna muda mwingi wa kufanya vita, wa kutoelewana sababu wananchi wetu wataumia. Tukuje pamoja, tufanye kazi, hilo ndio ombi langu.